What's madami? Ang langgam? Where's the langgam? Pupo na, pupo. Oo. Oo. Baluga. What? What? Who is Baluga? Oh, come and look. Smile. Must be smile. Oh, yeah. Yak. Yak, yak. No, don't. Ay, naglaro ng ihi, Jo. Naglaro. No. I'm not your Tita Donna. Tito Alex, pinapagasitan din supermarket. Kaya nagtitinda.